Hey guys, welcome to Olatolex TV. And you know what? Anytime you see me now, you know what I'm about to do. So this time, we're doing something very, very epic. What do I mean by epic? We would be pranking an officer. Hey, officer! You want to know the officer? Come, let's go. Oga, wetin happen? Why you jam my car last week run? Excuse me, do I look like somebody you know from anywhere? Bro, why you jam my car last? You think say I no go know you? No. Madam, good morning. This Mr. Man here hit my car last week and ran. My car dey mechanic workshop. You wey no sabi drive car, na me dey say. How am I supposed to know? If you know say you no sabi drive car, why you come dey drive? I no be me, you know, jare. Why you dey drive when you know say you no sabi drive? For where, for where? For where? Stadium now. For where for stadium? For stadium now. Which kind motor you? So, this man this side, this man this side, this man this side. You no know your car. You no know your car. I no get car now. If you no get car, why you come jam me? Why you see motor wey you drive come jam me? Oh, bro, you think say I dey follow you play? Mi ò wa mọ́tò. Ẹ má bèrè ọ̀rọ̀ báyìí now. Ṣé èmi tí mi ò mọ mọ́tò wà ní mọ́tò mi ò ní mọ́tò? Tí o bá mọ mọ́tò wà, ṣùgbọ́n ìgbà ló máa ní last time àti jam mi. Why you know say you no sabi drive? Why you dey drive? Why you know say you no sabi drive? Why you dey jam? This man na hit me and run. Yeah, you no even wear uniform. Na why you think say I no go recognize you? No, you no fucking wear uniform. Last week Tuesday, last week Tuesday, exactly this week. I dey go gym, I dey come from gym, from stadium. Exactly, I dey go gym, I dey come from gym, and this man, wait, make I come out. This man hit me and run. Hit you and run. Ah, my car, see, bro, you fucked up my bumper, and you are going to fix it. And I'm here to go. You think I no go recognize you? Ẹ̀gbọ́n, ẹ máa san owó mi live. For what? Ẹ máa san owó mi live. Ẹ mọ ibi tó ṣe mọ́tò yẹn. Oga, no dey touch me. Ṣé mo ibi tó ṣe mọ́tò yẹn? No dey touch me. Something dey do you. I no hit you, but I dey clear you. Ṣé mo ibi tó ṣe mọ́tò yẹn? Ó wà ní ìwà mechanic mi rẹ̀ tí ì gbé. Bro, why you dey Bro, bro, you gats pay for this car. Eléyìí máa wá sí, ó ní wọ́n gbá mọ́tò pé. Ẹ kí ṣàlàyé fún yín. Ó gbá mọ́tò. Ẹ̀gbọ́n, last week Tuesday, last week Tuesday, bro, bro, come, come, come. I no know wetin you wan tell am, but last week Tuesday, this nigga hit my car and run. Well, ṣé sọ́ọ̀rọ̀ fẹ́ fix mọ́tò fún mi ni? Ṣé ká lọ sí ṣe? Ṣé mọ́tò, ṣé sọ́ọ̀rọ̀ fẹ́ fix mọ́tò fún mi ni? Ẹ rí wọn gbà tó gbá mọ́tò. Yìí kí lè lọ sọ fún wa? Ṣé wọ́n bá san owó ni? Ṣé wọ́n bá san owó ni? Ṣé wọ́n bá san owó ni? Ṣé Sanwó-Olú wọ̀ Sanwó-Olú? Sanwó-Olú ló máa sanwó. Láti last week, sir, ẹ mọ tí mo ti mọ fẹ́ bumper, mo ní ọ̀sán lára bumper mi. Olókọ́lù mi náà. Ẹni tí mi ò rí rí. Báwo lẹ ṣe rí mi rí? Mo rí ẹ rí. Ó mọ̀ mí. O já mọ́tò mi, o dẹ̀ sábà sanwó jù mí. I fucking know you, bro. Give me my money. You might come and see, bro, sir. Guy, no try am o. No try am o. Be like So you wan something dey do you. So you wan come fight me now? Be like something dey So you wan come fight me now? You wan come fight me now? You wan come fight me now, abi? Ṣé fọwọ́ kàn mí now? You wan come fight me now? Oya, come fight me. Ẹ̀gbọ́n, come fight me. Come, come, come fight me. Fight me now. Why you dey touch me Oya, fight me anyhow? Why you now. harass me anyhow? Fight me now. Shebi you wan fight me? You jam my car, you run. You think I no go know you? Now you are here and I have to collect my money. Kí ló sọ? Egbò kí ni, kí ni, kí ni, kí ni? Èèyàn kí ló fẹ́ sọ fún èèyàn burúkú la èèyàn? Èèyàn burúkú la èèyàn. Come, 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 come. Ah, pẹ̀lú yìí. Come, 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 come. How did you feel when you saw me at first? Well, at first I was kind of skeptical. I was scared because it's not something I don't know. I don't know the face. So you coming to accuse me that I hit your car was kind of So you were thinking that, ah, in my head. Oh, I don't have a car. I don't know how to drive. So how possible I hit your That's why I said I don't have a car. I don't know how to drive. So how am I supposed to know that I hit your car and all of that? But then But what? So you think we got you pranked here? Yeah. Thank you very much. Thank you very much. What up, what up, what up, guys? I believe you love what you just saw. For more content or for more videos, please subscribe, turn on your notification button, share, and please always comment. We are open for feedbacks. We are open for reviews, so we can always come back better.